La d-kecmen medden ar ɣur-i, wa ɛzizen yebda yettru. La ttṣebbiren at wexxam, qqaren-as ad d-akk-nernu. La ttṣebbiren at wexxam, qqaren-as ad d-akk-nernu. Tiyita meqqren. D aɣ-iḥuzan s ccna-yagi n teqbaylit, axaṭer Crif yella d yiwen ideg ur tselleḍ ara yir awal seg imi-s. Ur tselleḍ ara, meḥsub, lɛibad ad ak-yini atan Crif ixdem-iyi aya neɣ ixdem-iyi aya. Ilḥa deg ubrid n tirrugza-nni n lejdud. D win d-iǧǧan isem zeddigen, isem n yiseɣ, isem i s zemren ad zuxxen warraw-is, ad zuxxen wigad i t-iqerben irkelli. Di tazwara ad d-iniɣ ad yesgunfu di talwit. Ssarameɣ tabɣest tameqqrant i warraw-is, tameṭṭut-is, i wid akk i t-iḥemmlen. Mi ara iruḥ weḥbib, yettawi kra seg-neɣ. Mi ara yemmet weḥbib, win ukud tesɛeddaḍ d iseggasen, nezmer ad d-nini yettmettat cwiṭ neɣ yettmettat kra deg-neɣ. Axaṭer iseggasen-nni i d-nesɛedda yid-s ɛzizit mliḥ mliḥ. Aktayen-nsen ad qqimen i lebda. Crif, ayen d-yeǧǧa ad yehder fell-as, ayen d-yeǧǧa d ayen ara yeṭṭfen amkan-is i lebda, ama gar yemdanen, ama deg unnar-agi yeɛnan ccna, imi Crif d win ixedmen aṭas, d win iqedcen aṭas. Ayen yexdem ad yeqqim, ayen yexdem ad t-id-tafet tsutiwin ara d-yekkren ar zdat, ad sǧuǧget, ad snernit, u s yis-s ara yidir Crif i lebda. Ad isgunfu di talwit, Crif ur ten-tettu ara. Acu awen-d-iniɣ ass-agi-ni nemlal-d, mačči d tagnit yessefraḥen, d tagnit n lqerḥ. D tagnit n lqerḥ. Jemden yinan akken qqaren, mi neɛreḍ ad nehḍer, aql-aɣ ɣ-ttwayim akk, ɣ-ttwayim akk amek i nella. Donc, mačči d tagnit yessefraḥen, mačči d, c'est dommage, inaẓuren, wayi tamettant i ttawḍen inaẓuren. Yeqqawen kan acu awen-d-iniɣ i ɣaci, ttḥadaret ciṭuḥ i ifennanen. Parce que ifennanen, afennan teẓriḍ d acu d afennan? Afennan d aferṭeṭṭu-nni icebḥen. Ad twaliḍ yecbeḥ, ad twaliḍ yecbeḥ, ad tḥemmlem et tout. Ma xedmet akka teseftuṣu. Walit. Cfiɣ ak-d-iniɣ, Crif Ḥamani d yiwen xedmeɣ yid-s aṭas. Xedmeɣ yid-s timeɣriwin, xedmeɣ yid-s les galas. C'est quelqu'un de humble. D yiwen ur yesɛi ara lɛib, d yiwen ur yesɛi ara lɛib, d yiwen yettɛawanen. Il m'a proposé plusieurs fois des galas, yid-i lɛeb amundul. Yenna-d ma teḥwaǧeḍ les chansons ad am-fkeɣ. Nexdem akken yiwwas tameɣra. Dans un mariage, nexdem tameɣra. Nexdem-itt à l'époque, les années 95, 94. Nexdem-itt di Buzgan. Teɣli-d rrecqa, yeččur le plateau d rrecqa. Yeɣli-d devise, à l'époque, c'était la devise. Yenna-d s warraw-iw ara ten-tawiḍ, akken i yellan di Fransa, ad ten-tṣerrfeḍ ɣef warraw-im. Ur d-iniɣ d ayen, ur zmireɣ acu ad d-iniɣ nniḍen. Tiɣri n waɛzizen sliɣ-as, ay ur zmireɣ ad d-rreɣ awal. Tiɣri n waɛzizen sliɣ-as, ay ur zmireɣ ad d-rreɣ awal. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad isemmeḥ Rebbi fell-as. Crif d ttejra n leḥlu, ur tselleḍ ara awal rẓagen seg imi-s. Ad s-nini ṣṣber i yimawlan, d ayen i ten-yuɣen i ɣ-yuɣen. Ad s-iniɣ i tmeṭṭut-is lkuraj, leɛqel, i warraw-is daɣen, i wigad akk i t-iḥemmlen. Crif Ḥamani d la famille, d lǧiran-iw nnig-neɣ i zedɣen, uxxam-is, axxam-nsen, imawlan-is, netta axxam-is n ṣṣeḥ lḥaqiqa, anda ilul, anda yetturebba, nnig akked lǧiran-nneɣ, d la famille, d atmaten-nneɣ, u tameṭṭut-is d tisetmatin ttemyili nekk akked-is d la famille mliḥ mliḥ. Ad t-ig Rebbi di ṛṛeḥma. D baraka di leɛmer n warraw-is, d tmeṭṭut-is. Ad s-iniɣ Yamina, lkuraj, sɛu lkuraj kemm akked warraw-im. Tesɛiḍ Allah ibarek arraw-im. Meqqrit d irgazen, s lkuraj. Ar Crif d argaz n lɛali. Yemmut, yedder d argaz n lɛali, yemmut d argaz n lɛali. Ḥaǧa yelhan i d-yeǧǧa, leɛmer-is ur yesɛi ara leqbaḥa di taddart-is, iḥemmel taddart-is, ḥemmlen-t lɣaci n taddart-is. Ad t-ig Rebbi di ṛṛeḥma, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad fell-as isemmeḥ Rebbi, ad yeǧǧ Rebbi di ṛṛeḥma Rebbi. Ncallah yerḥem akk wigad yemmuten, ifk-d ṣṣber i yimawlan, ncallah. Crif-nneɣ, ad s-iniɣ, ad k-ifk Rebbi ṛṛeḥma, ad k-ifk Rebbi lǧennet, ya Rebbi ad ilin warraw-ik. Teǧǧiḍ-aneɣ, teǧǧiḍ-aneɣ, ɛzizeḍ, ɣlayeḍ. Ayen i txedmeḍ yeṣfa. Xas temmuteḍ keččini, isem-ik teǧǧiḍ-t-id yecbeḥ. Ad k-iniɣ ad fell-ak yeɛfu Rebbi, ad k-ifk Rebbi ṛṛeḥma. Azul fell-awen, akka d-ikecmen ar da, ad yawi lbaraka. Ncallah Crif ad d-yeǧǧ lbaraka i yifennanen, ad tt-id-yeǧǧ i Leqbayel merra akken llan, ad tt-id-yeǧǧ i tmurt akken tella. Crif d yiwen ur tettun ara medden, d yiwen d-iǧǧan tarix-is yecbeḥ, d win d-iǧǧan amezruy-is yecbeḥ. Mi ara nsel i tuɣac-is, d tuɣac ḥninen, d tuɣac jeddigen, d tuɣac i ɣ-d-yesmektayen af lemtul imezwura, af ayen i ɣ-d-ǧǧan merra imezwura. Tura ttmenniɣ-as teɣzi n leɛmer i warraw-is, d lehna, ttmenniɣ-asen i wid, i yifennanen d-yeqqimen. Ncallah ad yaɣzif leɛmur-nsen, ncallah ad d-xelfen amḍiq-is. Ama d imecṭuḥen, ama d imeqqranen. Taddart-inu, d argaz icebḥen, d argaz irebḥen. Ur tesɛiḍ, ur yeɛmer d-iɣli waɛtur seg imi-s, ama yeɛmer yella win yewwit, yeɛmer yella win yergem, yeɛmer yella win ijedder. D argaz n lɛali, d argaz icebḥen. Ur tesɛiḍ ukud imeccaw, ur tesɛiḍ ukud innuɣ, ur tesɛiḍ. Lɛebd ilhan. Ḥamani, Ḥamani Muḥend Crif, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad fell-as isemmeḥ Rebbi. Hatah. Ad yessemlil Rebbi leɛmur-nsen di lǧennet, baba-s d yemma-s. Ad ig Rebbi ad yemlil leɛmur-nsen di lǧennet, ad yemlil netta d baba-s d yemma-s. Ijmeɛ-aɣ-d wass-akini timlilit n taggara, i wakken ad s-nerr, akken qqaren akken, l'hommage aneggaru i Dda Crif. Akken teẓrat, d win iqedcen aṭas i la chanson kabyle. Acu kan, ass-akini zemreɣ ad k-d-iniɣ, il y a beaucoup de monde. C'est pas facile bac ad t-id-nẓer, mais akka. Ilha ṣṣber. Ad d-ifk Rebbi ṣṣber i twacult-ines, i taddart-ines. Acu kan, win ur yesɛi ara ttawil ad d-iruḥ ass-agi, ila diɣen tazga, c'est-à-dire ɣef saɛtin u nus tzemret ad d-truḥet. Ixaṭer azekka ad tili la levée du corps n Dda Crif. Nesḥusef aṭas. Iruḥ-aɣ urgaz am akka, aṭas i yettruḥun. Il faut qu'on profite avec les chanteurs-nneɣ, il faut rendre des hommages i Dda Crif. Igad yellan diɣen di tudert-nsen. Et puis, nessaram lxir i wid i d-yeqqimen akka. Azul fell-awen, Dda Crif ad awen-nessen d argaz lɛali, d argaz iweznen tikli-s, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ass-agi nruḥ-d ad t-nẓur. Acu ad d-nini, fell-as yeɛfu Rebbi. Tamezwarut ad t-yerḥem Rebbi, ad ig Rebbi iɣsan-is di ṛṛeḥma. Nekkini Crif yettsemma c'est un cousin, yettili-yi. Semmeḥ-iyi. C'est vrai, akken i d-nekker, ussan-agi, wallah, ma selleɣ i tuɣac-is, tout ce qu'il chantait, akkenni, la nostalgie-nni, ça me fait voyager. C'était des moments qu'on a vécu ensemble, on les a vécu ensemble. Ama di taddart, ama di Lezzayer, di taddart. Netta illa à l'époque, illa yeqqar, il prépare un diplôme en comptabilité, nekkini lliɣ di l'institut. Les week-ends, nettemlili à Alger, nettqeṣṣir akkenni, parce que zedɣeɣ tama n uxxam xali. Ma ad nruḥ ar taddart, ar tmurt, on est ensemble, di tqaɛet-nni i yettɣimi nettili. Crif, c'est un garçon que j'apprécie beaucoup. On est vraiment, on est amis intimes. On est constamment ensemble. Ḥemmleɣ, c'est un garçon sérieux. Xaṭi-t les vices. Même il est célibataire quand on était jeune. Xaṭi-t les vices, xaṭi-t l'alcool. Yettqadar lɣaci, il est modeste, rqiq. C'est un garçon extraordinaire. Wellah, nekkini, c'est une partie de moi-même qui s'en va avec lui. Nnefs i iruḥen sya akked-s. Parce que c'est un garçon ur tettfukkseɣ ara. Il est gentil, il est correct. Ur yettzuxxu ara. Ama zik, ama akka, meḥsub il s'est lancé dans le domaine-agi artistique, c'est quelqu'un d'extraordinaire, de modeste. Bon, c'est vrai que depuis maintenant un bon bout de temps, mais nezweǧ, nuɣal s yixxamen-nneɣ, il y a plus cette proximité am zik, c'est vrai, kul yiwen d ccɣel-is d aẓis. Donc, on se voyait rarement, netta dagi di Fransa, nekk di tmurt i lliɣ ttiliɣ. Et voilà, quand on se voit une fois tous les 3, 4 ans peut-être. Nekk daɣen di tmurt, mačči taddart i lliɣ aussi, di Mirabeau zedɣeɣ, donc j'ai pas eu cette possibilité, cette opportunité de le rencontrer. Ce qui fait qu'on se rencontre rarement, mais il y a toujours une amitié qui nous a liés. Armi d makka, ad t-yerḥem Rebbi, ad yeg Rebbi ɣas di ṛṛeḥma. Aql-aɣ nusa-d ar Dda Crif, lǧanaza-s, yeg Rebbi amkan-is di ṛṛeḥma, nettmenni-as ṛṛeḥma. Voilà, ad iṣebber Rebbi tawacult-is, arraw-is, tameṭṭut-is. Et puis, c'est la famille artistique qui a perdu un grand homme. C'est un homme, akka d-yenna papa, c'est un homme vraiment simple, d lɛebd yelhan, ad t-yerḥem Rebbi. Voilà, ḥaca ayen yelhan ara d-nini fell-as. Fell-as yeɛfu Rebbi. Azul fell-awen. Encore une fois, nemyayed daɣen, nemyayed s yeḥzen. Donc c'est triste, arma yemmut ufennan i s-nxeddem un hommage, i d-nettemyiyi. Donc, acu ad d-iniɣ nekkini, a wi yufan Crif xedmen-as l'hommage uqbel ad yemmet, ad t-yerḥem Rebbi. Donc ad s-d-iniɣ, ad d-fkeɣ ttwab i la famille-ines, ad s-iniɣ ad t-yerḥem Rebbi, amkan-is ncallah di lǧennet. Azul fell-awen. Aql-aɣ dagi, nusa-d ad s-nerr tajmilt i Crif Ḥamani, i ɣ-yeǧǧan d ameẓyan. Aṭas i d-yefka i ccna n teqbaylit, i d-yezzuzen i Leqbayel merra. Ass-agi usan-d s waṭas, ad s-rren tajmilt, ad s-inin adieu, au revoir. Ad s-nini ad d-yefk Rebbi ṣṣber i twacult-is, i warraw-is, imawlan-is, i Leqbayel merra, axaṭer Leqbayel merra ḥemmlen-t. La preuve, dagi atan yeččur d lɣaci, ulamek même pas nɛeddi. On a eu la chance de le voir en spectacle, dagi di Fransa. Donc, ça, c'est une chance. Dommage, yemmut meẓẓi, donc on aurait aimé le voir encore. Mais voilà, dommage, ad s-nini, ad s-nessaweḍ ṛṛaḥa d ṛṛeḥma. Ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is d Leqbayel merra. D argaz lɛali, d argaz n lumma akk, d argaz n lɛerc akk, mačči d tamafilt-is kan. Crif Ḥamani-nneɣ akk. Crif Ḥamani d ayla-nneɣ akkit, nḥemmel-it, ḥemmleɣ tuɣac-is, ḥemmleɣ tuɣac-is tizedganin, d argaz lɛali, ad t-yerḥem Rebbi, ad ig Rebbi yeǧǧa-d lbaraka i kunwi, ad wen-d-yeǧǧ lehna, ad ɣ-tt-id-yeǧǧ akk i lumma, i warraw-is. Azul fell-awen, voilà, ass-agi am akken tettwalim, atan nusa-d i wakken ad nẓer afennan-nneɣ, Dda Crif, umi nessawaḍ leɛfu, ncallah amkan-is di lǧennet. D anaẓur i d-yefkan aṭas i teqbaylit, i d-yefkan ama d awal, ama d lmusiqa, d ccix. Nekkini s timmad-iw d win ḥemmleɣ seg wasmi i lliɣ meẓẓiyeɣ. U d afennan i d-yefkan aṭas, yerna d win yettɛawanen, d win yettunkurajin ifennanen nniḍen. Donc, akken nwala, atan aṭas n lɣaci i d-yerzan ass-agi. Ad s-nini tanemmirt-nwen akk wigad i d-yusan, ẓran-t. Bon, il y a une grande foule. Amek i qqaren, ça se voit belli d afennan iḥemmlen aṭas lɣaci. Nessawaḍ-as leɛfu, ad d-yefk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Voilà. Akked twacult, bien sûr, artistique. Azul fell-awen, d lwaǧeb, ilaq ad nas, ad nerr tajmilt i Dda Crif, nekki Crif seg zik ḥemmleɣ-t. Muqbel ad t-issineɣ, leḥqeɣ-d ar da, nemyussan da di Fransa, nemyussan akken ilaq. D anaẓur ameqqran, yexdem ɣef teqbaylit, mačči akken uqbel ad t-issineɣ, ad t-ssneɣ, imi nemxalaḍ, D argaz yessnen akken ilaq lḥal taqbaylit, yessexdam-itt akken ilaq. Dɣa ass-a, taqbaylit, iruḥ-as yiwen gar inaẓuren imeqqranen, gar widak yesseḥbibiren ɣef teqbaylit, ɣef ccna n teqbaylit. Iruḥ yeǧǧa-yaɣ, d tagi i d ddunit. Ad t-yerḥem Rebbi. Voilà, d argaz lɛali, d mmi-s familt armi d ayen, d afennan ameqqran. D ayen, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Ass-agi-nni nemlal-d akk s Leqbayel ar l'hommage-agi-nni Crif Ḥamani. Ad t-yerḥem Rebbi, iwesseɛ-itt fell-as. D argaz lɛali, d afennan lɛali. Ad d-ifk Rebbi ṣṣber i twacult-is, i warraw-is. Azul a leḥbab lɛali, ass-agi-nni iruḥ-aɣ l'artiste amelḥaḥan, Crif Ḥamani. Je souhaite de tout cœur que les universités et les écoles travaillent sur ses chansons parce que lɛali, am baba-nneɣ, lur-nneɣ i d-yeǧǧa. Malheureusement, nettemlil-d kan di teswiɛin n lqerḥ. Ass-agi iruḥ yiwen si tgejda n ccna taqbaylit. Yefka-d aṭas i teqbaylit, yefka-d aṭas i ccna-nneɣ. Dda Crif d argaz lɛali. D'ailleurs, d netta i yeqqaren ay argaz lɛali. Mkul mi ara s-nsiwel, yettruḥu-d pratiquement gratuit i wakken ad d-yernu awal i teqbaylit. Amkan-is di ṛṛeḥma d ṛṛaḥa. D itri gar yitran akk i iruḥen i tezlit teqbaylit. Icebbeḥ Rebbi, ulac wi yesɛan am ass-agi annect-agi n leḥmala i d-yusan ar ɣur-s, xaṭer irgazen am igad-agi, d irgazen ileḥḥun ɣef tidet, d irgazen ileḥḥun s nniya-nsen i teqbaylit. Je pense que Crif Ḥamani, il est l'un des rares chanteurs sincères de la chanson kabyle. D'ailleurs, ass-agi nettwali lɣaci, ad yesṭuqqet Rebbi imdanen am igi i d-ifkan i tezlit teqbaylit, ad ig Rebbi nekkni ad nili deffir-nsen, ad nerfed ccna-nsen, ad nerfed awal-nsen, ad ten-nezzuzer, ad ten-nezzuzer i tdukli, mačči i beṭṭu. Tajmilt i Dda Crif. Dda Crif d yiwen unaẓur i nḥemmel aṭas, i d-yefkan aṭas i ccna n teqbaylit, i d-yefkan akk i Iqbayliyen i t-iḥemmlen. D yiwen unaẓur yettqadaren iman-is, yettsetḥi. Nekkni nerra-yas azal d ameqqran. D yiwen unaẓur i ɣ-yeslemden taqbaylit, i ɣ-yeslemden ccna. Tettunefk-aɣ-d tegnit nemlal-it, nefreḥ aṭas, aṭas. D inaẓuren n lqima am wigi i ɣ-d-yellin abrid n ccna. Ad qqimen deg wulawen, ur ten-ntettu ara. Ad s-nini ad yesgunfu di talwit. Nettmenni-asen ṣṣber d lkuraj akk i twacult-is akked Leqbayel. Azul fell-awen. Bon, bɣiɣ, aql-aɣ nruḥ-d ɣer dagi akken ad s-nini i Dda Crif Ḥamani sgunfu di talwit. Ad s-nini tanemmirt tameqqrant akk tezlatin i d-teǧǧiḍ i ccna n teqbaylit. Tuɣac i yeččuren d lmeɛna, tanemmirt-ik aṭas, aṭas. Sgunfu di talwit. Crif Ḥamani d anaẓur ameqqran i d-yeǧǧan lkenz, deg wasmi yebda ticna ur iḥbis ara. Ixdem s wawal, s leɛqel-is, s wul-is. S-nini tanemmirt tameqqrant i lkenz i d-teǧǧiḍ. Steɛfu di talwit, ar tufat. Azul fell-awen, atan ass-agi nusa-d ad s-nini i Dda Crif Ḥamani talwit. Wa s-nini tanemmirt ɣef wayen i d-yeǧǧa, axaṭer argaz anaẓur mazal-it, ayen i d-yeǧǧa ad yeqqim da. D acu ad d-iniɣ nniḍen, ussan-agi walaɣ yiwet vidéo i tezzuzrem BRTV di la page n Facebook, anda d-yenna awufan inaẓuren n Leqbayel, mi ara ttarun tuɣac, mi ara ttmeslayen, ad kksen akk imeslayen iberraniyen. Donc, awufan ad s-neddu di lebɣi i Dda Crif Ḥamani, i wakken taqbaylit ad tili, i wakken ur nettu ara taqbaylit-nneɣ. Ad s-nini tanemmirt a Dda Crif, sgunfu di talwit. Akka, yefka-d, d anaẓur i d-yefkan i teqbaylit, i tjaddit, akulli, yemmut, ad t-yerḥem Rebbi, ncallah iɣsan-is di ṛṛeḥma. C'est triste de se retrouver bac akken ad nẓer, yeɛni, win ar tajmilt, neɣ akken ad d-nini, ad nwali tamuɣli taneggarut ɣef yiwen unaẓur i d-yefkan xilla, yefka-d xilla i tmurt déjà n Leqbayel, yefka-d xilla i la culture-nneɣ, adles n tmurt n Leqbayel. Ilaq ad nẓer belli ass-agi d tigejdit i ɣ-yeɣlin. Nekk lḥaṣun ala lxir i ẓriɣ seg urgaz-agi. Mi meẓẓiyeɣ, lliɣ selleɣ-as di la chaîne 2, lliɣ selleɣ-as les cassettes i zzman-nni. I leɛmert, zemreɣ ad k-d-iniɣ jamais i sliɣ, yeɛni akka une chanson ur yi-d-teɛǧib ara sɣur-s. Yerra azal i uxeddam, yerra azal i tmeṭṭut, yerra azal i les jeunes, i win mi truḥ ddunit, yerra azal i teqbaylit. D tigejdit, s ṣṣeḥ. Crif Ḥemmani ass-agi, nezmer ad s-neḍleb leɛfu d ṛṛeḥma, ad s-nini ad d-yazen Ṛebbi ṣṣber i twacult-is, tarwa-s, arrac, irgazen i d-yeǧǧa, akk d teqcict i yesɛa d tmeṭṭut-is. Nezmer ad d-nini i nekkni irkul, ad ɣ-d-yazen Ṛebbi ṣṣber, xaṭerc d argaz, d anaẓur, d amedyaz. C'est un homme, l'art-ines yettemcabi-as akken yella netta, ouvert, humble. Ma d agella ad d-iniɣ awal ɣef Crif Ḥemmani, c'est la simplicité et c'était un homme humble. C'est très rare et pourtant d ccix s lqedr-is, s umkan-is. Ad k-yerḥem Ṛebbi a Dda Crif. Twalam acḥal lɣaci yeɛni i yellan dagi, en terme ɣef Crif ad t-yerḥem Ṛebbi. En terme chanson, mačči d ayen ad d-présentiɣ, xaṭer la chanson-ines i iheddren fell-as. Twalam acḥal lɣaci, mačči ar deffir, ar zdat, akken i wen-yehwa, d widak i d-iteddun, d widak i yilin azekka. D-nini ad t-yerḥem Ṛebbi, s ṛṛeḥma-s ncallah. Nekk ad d-hedreɣ ɣef wayen yeɛnan en dehors de la chanson. Ihi-t nessen, nekk d umeddakel-iw Racid At Agini. Nessen-it d lɛebd, yeɛni, qui est discret. Jamais d-yiwet deg ufennan, jamais d-yiwet i lɛebd, jamais d-yiwet deg yiwen. Donc, ad d-nini kan, ad ig Ṛebbi ṣṣber i yimawlan, ncallah. Imawlan-is d'abord, igad akk i s-yettilin, i la famille artistique, gi lliɣ, gi llan akk wiyiḍ. Donc, ad d-nini ad t-yerḥem Ṛebbi, ad k-yerḥem Ṛebbi a Crif. Ad wen-ibarek Ṛebbi, BRTV, ur teǧǧim ara amkan anda yella kra tɛennumt. Donc, ad d-nini, ad s-id-ɛawdeɣ kan i wawal-agi, ad t-yerḥem Ṛebbi, d ayagi ara d-iniɣ, ayen nniḍen akk, ncallah, kul yiwen acu ad d-yini, ncallah, awal-agi ad t-id-inin merra, xaṭer isell-d Sidi Ṛebbi, ncallah, ad t-yawi ɣer ṛṛeḥma, ad t-yessers i ṛṛeḥma, xaṭer i ddunit d lɛebd lɛali i yella Crif. En dehors de la chanson, hein, ama la chanson-nni, mačči d ayen ad d-iniɣ, la chanson, ẓran-t akk medden. Mais en dehors de la chanson, d lɛebd, ur tgreḍ di tiṭ-ik, ur tesfiḍeḍ. Ṛebbi, ncallah, amkan-is di ṛṛeḥma. Ur ntettu ara, yeǧǧa-yaɣ-d un grand patrimoine, ça, il faut pas l'oublier. Wagi ur t-nettu ara, ad yeqqim ddunit-nneɣ kamel. Ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i yimawlan. Aql-aɣ tous les artistes ici solidaires en lui, et puis on lui souhaite vraiment ṛṛaḥa d ṛṛeḥma, et puis voilà. Aṭas i nefrekanti Crif, n Crif ur t-nessin ara akka s lfan. D acu i s-nmenna, ad s-nini ad t-yerḥem Ṛebbi, ur t-nettettu ara, c'est gravé dans nos cœurs. Aṭas i nesɛedda yid-s, aṭas i ɣ-yesseḥfeḍ aussi. Yella ccix-iw diɣen dagi, Mebruk Ayt Ferḥat, aṭas i d-nessen ar ɣur-s. Ur t-nettettu ara, yeǧǧa-d i teqbaylit. Nekkini d Meqqran Tizi Hibel, village n Ḥamani Crif. Donc, ass-agi nruḥ-d pour faire le dernier adieu i Crif. Bon, c'est pas le dernier adieu parce qu'il sera toujours vivant dans nos cœurs. S la chanson-ines, s wayen yexdem, yexdem aṭas. C'est quelqu'un de modeste, de simple. Et puis, il a apporté beaucoup la culture berbère. Acu ad nini, on peut pas résumer Crif à une petite phrase, neɣ, tu vois, c'est une icône de la chanson kabyle. Ad t-yerḥem Ṛebbi. Normalement, mazal ad yernu, ur yewwiḍ ara i ṛṛeḥma, neɣ ad iṛuḥ, ad ɣ-yeǧǧ, mais qu'est-ce que tu veux, c'est akka i s-yura. Ad t-yerḥem Ṛebbi, ad ig Ṛebbi yeǧǧa-d akk lbaraka i twacult-is, i uxxam-is, taddart-iw, d lǧiran. Fell-as yeɛfu Ṛebbi. Ar dinni akk ayen yeḥwu. Crif d mmi-s n ɛemmi. Ur nessin ara Ḥamani Crif d afennan. Yecna ɣef tayri, yecna ɣef ddunit, yecna ɣef ayen i t-yeɛnan, ɣef ayen yeɛnan akk lɣaci. Ass-a yeǧǧa-yaneɣ, ad t-yerḥem Ṛebbi, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi. Ḥaca ayen yelhan i d-yeǧǧa deg imeẓẓuɣen n lɣaci. Xas Crif yemmut, xas netta iruḥ, later-is mazal-it. Yeǧǧa-d arraw-is, yeǧǧa-d axxam-is yeɛmer, yeǧǧa-d arraw n warraw-is. U U yeǧǧa-d ayen yecna, ayen yekteb, ayen yessefra. Deg wallaɣ yakk n warrac, si la génération-ines armi d tura, tuɣac n Crif ur meḥḥut ara, ur keffut ara. Xas Crif yeǧǧa-yaneɣ, tuɣac-is llant, isem-is yella, ṣṣut-is yella. Mazal ṣṣut-is ad yelḥu, akken i s-yenna Meɛṭub Lwennas, mazal ṣṣut-is ad yebbeɛzeq. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad fell-as isemmeḥ Rebbi. Taddart-nneɣ, nḥemmel-it, iḥemmel-aneɣ, ulac win i s-d-yessukksen. Lḥemdullah, yeǧǧa-tt-id teɛmer, arraw-is dderya lɛali. Netta ad t-yerḥem Rebbi, ad s-yerẓeq Rebbi lǧennet, ncallah. Ad yerḥem Rebbi anaẓur-nneɣ, ad yeg Rebbi yeǧǧa-yasen-d lbaraka i imawlan-is. U ad iṣebber Rebbi lɛibad akk i t-iḥemmlen, i t-yesɛan deg wul-is. Ncallah, ad sen-yefk Rebbi lkuraj i warraw-is, ncallah. Azul fell-awen. On est venu juste pour rendre un dernier hommage pour le grand chanteur Dda Crif, fell-as yeɛfu Rebbi. Voilà, tanemmirt-nwen. Ad sen-nniɣ i wigi d-yusan akka diɣ azul fell-awen diɣen. Aql-aɣ dagi, nusa-d ar lǧanaza n Dda Crif Ḥamani. Nekk, personnellement, ur tettwafk ara tegnit akken ad t-ẓreɣ acḥal ayagi, donc ass-agi, je pouvais pas rater. Donc voilà, ruḥeɣ-d i wakken ad t-ẓreɣ, ncallah iɣsan-is di ṛṛeḥma. Ayen d-yeǧǧa ur yettmettat ara, ncallah ad nkemmel deg ubrid-is nekkni s ijdiden-agi. Donc voilà, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Aql-aɣ dagi nerza-d ar dagi ar tmeṭṭelt n Crif Ḥamani, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad fell-as isemmeḥ Rebbi. D argaz, d aḥeddad n wawal. Xas yemmut, yeǧǧa-d i teqbaylit. Voilà, ass-agi han iruḥ-d lɣaci, c'est un monde fou. Aṭas i iɣaḍ. Yeǧǧa-d i teqbaylit quand même, xas yemmut, ur ten-tettu ara, ur t-tettu ara tmurt taqbaylit. D argaz, d argaz, d aḥeddad n wawal. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, courage pour toute sa famille. Azul fell-awen, bonjour à tous. Ass-agi nusa-d ad nerr tajmilt i Dda Crif Ḥamani, fell-as ad t-yeɛfu Rebbi. On rend un hommage, un grand hommage donc à ce grand chanteur. C'est une légende pour nous. Donc il a beaucoup travaillé pour la chanson kabyle. Voilà. Et ixdem i teqbaylit, ixdem i tmurt taqbaylit. Donc ass-agi nerra-yas tajmilt, ad as-nini amkan-is deg lǧennet, ncallah. Tiɣri n waɛzizen sliɣ-as, ay ur zmireɣ ad d-rreɣ awal. Tiɣri n waɛzizen sliɣ-as, ay ur zmireɣ ad d-rreɣ awal.